Stationarzt, als Stationarzt gearbeitet, kriegst du deine Aktie 2000 Euro und hast du kein Problem. Siamo più o meno 40 persone. Adesso Devi fare sapore di sale, allora Hängt so an der Beziehung. Das darfst du, du auch nicht machen, wenn du ein eigenes äh, Geschäft hättest und dann siehst du das schon eingelaufen und geht schon. Aber hab ich gesagt, ja, das hast du gesagt. Das erste und zweite Jahr habe ich gesagt, warum war das so? Ich muss das Geschäft einlaufen, muss noch viel Kunden sammeln und dann So, così sta, ti ricordi? Ah no, no, me l'ha dato. Adesso facciamo una tarantella e spero che siete tutto in armonia. Subito! Tonio, levati da lì. Tonio. Attento che questi ti prendono sotto. Aufnahme. Grazie, grazie a tutti. Mamma mia. Hai capito il tedesco ti fa le scarpe. Su, Gianfranco, su. Allora facciamo Oh, tutte e te ti fanno fare. Eh, tutti in piedi. Togliete sta roba invece di mettere Eh, Maria! Fate sedere la borsa invece di Maria! stare in piedi. La luna a mezzo mare! Ecco, da mezzo all'acqua, cammino. Maria! Canta! Bravi, bravi! Lavoriamo, se non mi piace, riproviamo un'altra volta. Se non mi piace, proviamo un'altra volta. Dov'è il sole mio? Das ist auch Facciamo sole mio. Jetzt ist immer noch aufnehmen. Non gridare però. Man muss immer stehen bleiben. Canta. Äh, nicht, äh, Oh. Sonst, sonst die Bilder geht immer. Come si dice quando, quando tu non canti ma Ja, jetzt ist er egal. no, è Jetzt ist un er tenore Wie, wie, no, Ah, tempe.